Sada napalabas gapu iti luksaw ni Don Amado idi nagsarita da ken ni Albert. Dinan nalapdan ti emosyon na ket ni Doña Caridad tinagbawingan na. Imingar met ti Doña ket indukit na tinapalabas. Banag anakay gapuan ti panagsubangda. Iso api manaw ti Don. Kabigatan na. Sinarongkaran ni Dan tigayem na. Ket nadlaw da ito'y ti panagpampanunot ni Albert iti naunag. Saan metten ang naglibak ni Albert iti nagsaludsod tigayem na. Kabayatan na. Agturungan ni Laika iti pagsarakan da iti nana. Kalpasan ti panagsapsapol na iti trabaho. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. Sadag! Talaga nga awan ka asa ko itangan. Diyak nakasarak iti mabalin ko asubutan. Iso amapana ko ni tinagsaritaan mi kanina na napagsinarakan mi. Tagitan kami nga agawid. Ay, ningatananan. Kumusta nga tamot na mi tinapanan? Sapay at aksidente. Inakmat kita. Nakakaasim at dagitin aksidente. Mga nod na maitulong ko. Diyos ko. Adan samot ng din eh. Aguray ka. Kasi ninanang. Diyos ko. Ninanang ko dito naipit. Mamasi yung tatulungan niyo ka matinag. Nanang! Makitam Caridad. Ammo lang aruden ni Albert nga daag. Siyak pa'y tinang paayab ken kwa na kinisimang, ngem saan kano amabisin. Nadnadlaw alumikliklik. Nasaysaya aten alumiklik, ngem ti kumaro ti amin. Saan ka di, Amado? Sabagay matkit diya. Ipagpagapumla ko man kanyak, Amado. Pangasim. Day talagayam. Apay kidi na saan. Kaya't kula kumang aglalanglang tayo amangan. Ngem no talaga adi na kayat, jak pilitan. Takas itinakunamon, narigat met no kumaro ti amin. Agyamanak, numaawatan nak, Amado. Kasla naliday kamutlatta, Caridad. Adda ka di parikot. Awan, di naklatan ikaskaso. Sige, sikat imakam mo. Ti importante, saan na dumakkel ti anyaman asaan taan nagkinaawatan. Pangasiyo! Isbalin niyo ko matinag! Gasyan niyo ko maninanang ko! Di abay-bayan ninanang ko! Sigayukan ko na! Asikasun niyo tinag! Diyak kaya tamatay tinag! Gasyan niyo tinag! Miss, pangasim, aguli magkako. Saan ang mabalin ti kasta nga raramidam? Ninanang ko! Saan da abay bayan ti inang? Iso ahuston, miss. Bayan nga aramidan dati trabaho da. Diyos ko! Tulungan ko matinag! Panghasim, Diyos ko! Di mo baybayan ni Nanang! Brad, awan ti sa bali ang makasarita. Iso asikat inawagak. Mawata, Brad. Apay ngamin may pagpagapumlangan iti inam ti amin. Barang magulimag kayo mutan na sa nga pamilya. Kasta mo ta talaga tararamidak, Brad. Ngam tunggal bagbagaan nakdamak. May palagip amin kanya kabasol na. Brad, ikam iti gundaway ti amam. Dan, araramidak mat dayta. Ngam tsak mat maawatan ti bagik. Kasla dati mga idurduron kanyak. Tapno lagi pagti amin. Tunggal sermonan mo na bagbagaan nak ni Papa. Nagsimple, Brad. Kaguram pa'y lang ti amam, ngaging ga ita. Iswakas ta. Aging ga di mo punasin tigura iti barokong mo. Saan mo met amapakawan ti amam? Ket agtali na iti kasta adyar mo. Iso apunasin mong tigura. Tapno mapakawan mong ti amam.
Diyan ka mo, Brad. Ngam talaga na imulan iti isip ko, dagiti inaramid na idi. Aging ka di ita. Saan payla ang arimuar ni Albert iti silid na, si Mang? Saan payla ang senyora? Isungarod anang itulod akon iti kanan na ijay itay. Amangan ngamin no mabisinan. Panagkunayo, senyora. Di na nga ta kayat amakitan ni senyor? Nalabit akasta. Diyan mo. Narigat ngamin apugtuan no anya ti pampanunutan ita ni Albert. Senyora, No saan lang at akas jay tinapagtang na. Sigurado, pimanaw maninday jaya, gapo itinapasamak. saan mo't siguro, senyora? Madlaw kumot ngamin kan ni Senyorito Albert, kat kayat na matan tinaulimak a panagbiag. Si Mang, Kat mamati ak nga iti mabiit. Mapasama kan dayta, senyora. Diyos ko. Anyan tilangan ti inakita nga dati ospital. Kuna ti doktor, critical ka no lang ti kasasaad na. Diyos ko, pangasim ko ma. Di mo baybayan ni nanang ko. Diyak kaya tamapukaw ti inak. Sa anak pa yan nakasagana, Diyos ko. Saan ko mapay nga ita? Nanang, pangaasim. Lumaban ka. Di nagpampanawan, nanang. Nagasog tinak. Nanang, amo ka mang mangagnag. Iso pa nga asim ko ma. San ka sumuko? Aramidag ti amin. Tapno agimbag ka nanang. Basta saan ka kumasumuksuko? Pangasim. Albert, iho. Siya ko na mismo ti inmay dito'y silid mo. Ta saan kamot ngamin arumrumwar. Kas lang amin agkakapsutak, mama. Isong adak lang dito silit ko. Nga ta, iho. Mama, Amangan mo at nulikliklikam laang ti amama. Saan ka ang makapaglibak kanya, Albert? Siyak ti inam, kabisado kan. pasensya kan, mama. Diyak la kaya't amapektaran ka manen. Isong aklo na. Likliklikak nagpaiso ti makisarita kan ni Papa. Tapno saan kami manen nagsubang. Albert, anak. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti sikat ti apektado. Gapo iti saan miya pagkinkin na awatan. Amom, panyero. Tangay si kamot lang tinagkuna asikan ti agpakumbaba. Apay no sikan amismo ti umasidag ka ni Albert. Panyero, Ang mga nubaba ni ti kasta nga aramidam, kaya't maalam ton tirik na ti anak mo. Oh, kasla tinilmon kon ti pride ko kas ama. No aramidag ti kasta, panyero. dayta akit no kayat mo. Di ka matkidipilpilitin, panyero. Singasing kula day jay. No dadumang amin, narigat mo't no kanayon ka ang makipinpin na tangken. Diyaga mo, panyero. Matikaw akpay lang. Kas nakunakon, panyero, singasing lang ti ibagbagak. Saan ka apilpilitan? Alas 3 iti parbangon. Madamdamalaang. Sumingising tong ti init. Sapay la kuma. Takagiddan ti sisingising na. Sumayat matan ti kasasaad ti inak. Sapay la kuma tamalabanan na ti paggad asar-sarangatan na ita. Sapay la kuma.
Ta iti dadatang tilawag ti barong agsapa. Lumawag mo tan tinamnamak ang makalasat ti inak iti pagkat. Diyos ko, sapay la ko na, tadenggem ti karkararag ko ken ka. Diyakon agkidaw iti anyaman. Tilaan pan nakaispal ti inak iti pagkat ti ipagpakaasikan ka. Mapatgan ko matikidaw ko kan ka. Diyos ko, ibilang ko kas na idumduma sagot, nagtaod kan ka. Numalasatan ti inak ti sasaadan na ita. Kat ikarik, ipaay ko kan ka ti amin ko. Diyos ko, pagimbagam laang ni nanang. Masapak arumwar ita, Caridad. Ado ngamin tinasken nga si Kaswart. Kasta ka di. Mabiit lang nga rod, tapaisagana kun kanisimang ti Armosara. Sanen, mga anak to ni Diya opisina. Anya, Da kayon tulangan kini Albert ti aglanglang amangan. Diya kaya ti maladaw. sige, sika ti makaammo. Ala, tayo nakagdigusen, tapno makapalus akon. Agsasao nga ta iti pudno ni Amado. Sana rumbang agpanunutak iti dakas. Ikagumaak apunasan ti anyaman asimkan nga atap ko. Mama, apakit kita amot latan ti makan anak kadasar. Kasladyak mat mabisin, anak ko. Apay kumamot, mama. Jak matam mo. Jak maawatan ti bagik. Diretsahin nakman, mama. Sa balit atapan. Husto ak ka di. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Atapom nga dararamidan ni papa. Iso akasta ka. Husto ak ka di. Nagbidot ka, iho. Mama, Awan ti kasta pampanunutag. Iso apangasi manak ko. Saan ta kuman na pagsaritaan pay, ti maipapan iti dayta. Nadnadlaw adi mo maiulo ti agtrabaho. Pasensyakan, Fausto. Amumet nga da pampanunutak. Maawatan ka. Apay kid dinasaan, Panyero. Agyaman at tasika ti kasosyok iti daytoy ang negosyo. Tano sa bali lang ata. Ang mga nuan yan ti panunutin na. Ang mumata sa anak ang makisososyo iti sabali. Sika lang ti kayat ko business partner ko, Panyero Amado. Panyero, Kan may sa dakal ti panagtalakukan ka. Kan amo, Panyero. I'm in good hands. agyaman ak iti panagtalik mo kanyak, Panyero. Ken agyaman ak mat. Takanayon ang maawatan na kadagiti pagdaldalanak. Mapanak pa'y di taayan ni Nana Firing. Agkidawak iti tulong kan kuana. Sigurado asaan na ka mapaay. Numaamuan na apara ka ni Nanang tikidawak at tulong. Amin dagiti gagayam ni Nanang diti lugar mi. Umasidagak kadakwada. Amok asanda ka paayon. Numaamuan dati sasaadan ti inak. Kartingak pa'y timagna. Nukurang lata ti makidaw ko at tulong. Umasidagak ka ni Kapitan. Aramidak ti amin. Tapno mapagasak ni Nanang ko. Diyak mabalin abaybay-an ti inak. Albert? Anya tararamidam dito eh? Si Kamet. Dakas ka dito umay dito dagos mo? Kwa, saan mo? Umay ka. Umunag ka. Agyaman nak, Brad. Amuda ka DJ Balayo, arimuar ka. Saan, Brad? Anya?
Amangan no agungat damanan. Anya nga minti masapol mo kanyak. Di ka pala inyawag mo. Dan, kaya't kulat at akasarsarita na. Makalawas nga minan, manipod na uda sinarungkaran na kajabalay. Di ka matin nagsubsubli. Ha? Iso at hangay ka ba ilakon ti bagik? Siya kunti may ditoy. Makalawas ang tinapalabas. Manipod na aksidente ni Nanang. Makalawas ang tikastoy akasasaad na. Diyos ko. Maupupay akon. Mapukpukawan tinamnama. Amapat gampay tikid-kid dawakan ka. Diyakon amo noon niya tinaskan nga aramida. Tapno danggan nakla ang Diyos ko. Sipod pa idi. May salang tikid-kid dawakan ka. Tila ang salun at tinak. Gamapay akas na tinak mamangag. Adakan iti basol ko. Wano basol ti inak. Taapay ada kami ipay ti makapaspasamakan ti kastoy. No adaman basol mi Diyos ko. Itamot laang. Ikid-kidawak iti pamakawan. Pakawanan na kami. Katsapay la ko ba? Tadi na kami baybayan. Nagkapuam, anak ko. Ijayan ni Dan, mama. Si Kamot, Albert. Nagpakada ka kumamot, ah. Nagdandaan nagag. Pasensya kan, mama, ha? Amok namin na din ang palubusan no nagpakada. Isori mo araklatan. Nag-commute ka anapan, Ijay? Kapilitan, mama. Tadapay mo't lang ijitalyar tilugan ko. Iho, no sumaruno. Agpakada ka kumakanyak. Diyak kaya takasla ka nakakaasi. Mabalin mo mat, abulodan tilugan ko. Mama, di na kon pagdanagan. Kabaglak matket. Iso asapay la kuma, tamaawatan na. Magmayat yung relax. No kastoy nga awan parikot. Ganda tao. Ang mga no ni Amado na ita. Mabit lang! Anya lakit din ni Amado. Asino tisimang pet itibalay ni Don Fausto. Gagayem, di uliwayan adenggan, tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, naimatangan ni Laika ti maysa nga aksidente, ket immasideg pay daytoy. Kasla nagtupak ken kuana ti langit, idi nakita na akaraman ti inana iti nasao nga aksidente. Naitaray adagos iti ospital ti inana. Ngem sigun iti doktor. Kritikal ti kasasaad ti baket. Iti sabalya bangir, kinay kayat meten ni Albert ti saan a makisarita iti amana. Ngem ti kanayon dangag subang. Saan met anagsarday ni Doña Caridad anang bagbaga iti baro. Kabayatan na, intay sublyan ti ayan ni Don Fausto. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Nagmayat ti ag-relax, no kastoy nga awan parikot. At
tao. Ang mga nun ni Amado dayta. Mabit lang! Anya lakit din ni Amado. Oh, papa. Apay akas na nakakita ka iti al-alya. Misti, iha! Kamusta kan, papa? Misti, iha! Apaya di mo man laing baga nga itanti sangput mo. Tiyam mo kat inton o may alawas pa'y laeng. Naisapsapa, papa. Kat ingagarak asaanan nga ipakaam mo. Tapno masurpresa ka. Sika talaga. Umay ka, iha. Sumrek ka. Nakaululay magka, Amado. Adda ka di parikot. Ay, awan, nabanugak lang iti trabaho. Mas daawak ngamin kada kayo kan ni Fausto. Mabalin yung matimang sweldo iti empleyado. Tapno ison ti mga sikaso iti maipapan iti negosyo. Ngamno apay ada kayo pa'y amismo ti mga asikaso iti amin. Ammo met, kabarbaro day dyan negosyo a binangon mi. Nagsosyo kami. Ti kayat mi, maplansya ti amin. Sakbay nga ipasa mi kadagiti empleyado ti responsibilidad. Amado, Sana nalaka ti agpataray iti negosyo. Ammum dayta. Juan, amok? Matlagayam. Isu ati kayat mi kini Fausto. Pulidon ti amin. Tapno day tantulangan mang supervise ti aramidan mi. Isunot lagayam akinayat mo mata na nasapsapat ti panagawid mo, iha. At dagayam kakuyog mo. Wan, papa. Kan maysa. Kas itinakunak itayan. Talaga akayat ka sorpresaan. Talaga na sorpresa, iha. Tadyak mo't ninamna mga agawid kan. Ay, wan, papa. Kumusta ni Albert? Awanan ti rumba nga pagdanagam kan ko na, iha. Adan ije balayda. Inyawag kumatkan ka saan ka di. Sa bagay, ngamti kayat ko asawan. Is he okay? Amangan mat no saan pa'y anak ka-recover totally. Saan man, Misty? Mayatan ti kasasad ni Albert. No kayat mo, No, papa. mapanta... Kat pa nga asim. Di mo kumapay ipakpakaam mo ti kaadakon. Ang apay, iha. Kayat ko ay sorpresaan ni Albert. Ngam sakbay na. Asikasuak pa'y dagiti pawit dagiti gagayam ko. Kalpasan na. Ison ti pa nagpakita kada Albert. Albert, iho? Awan ka din ti planom a makisarita iti amam? Mama, di mo timbagakon kada kayo. Agpalpalam mi isaklaan. Patsik nga dapay la tensyon. No kasaritak itan ni Papa. Anak, Kan maysa, saan ko mo ito nalikliklikan saan ka di? Agkit kita kamin. Saan na nakas iti sigod? Akanahin nga daklang iti silid ko nakapupok. wan ngam di kay matagsasao. Kat day tati dilawak, anak ko. Di kagdanag, mama. Ininot mo't lang nga maurnos ti amin. Kidaw ka baybe anak kumapay lahan. Tasyak mo't latag disnudo nga agpakumbabakan ni Papa. Oh, sige. Namnamaak day ta. Nagadundag ito apasarabom, iha. Nagkapo ka dagiti gagayam ko dagita, papa. Para ka dagiti pamilyada dito Pilipinas. Naskan a personal nga itulod ko dagita, kadagiti nakalanad nga address. Anya? Apa no ipawit mo langan, iha. Saan a mabalian, papa? Inkarik kadakwada a personal nga itulod ko dagita pasarabo da. Isungarot ti aramida. Hanggang mamanga numabanog ka mga iha. Awan anyaman na, papa. Tinapatag kat matungpal ko ti karik. Kan manong matlaangan ngay dagita. Sika talaga, iha. Saan ka pa'y la nagbaliw? Anya ko matirong bang abaliwak ngay, papa.
Awan mat, saan ka di? Basta siya, noan niya ti ingkari kadagiti gagayam ko. Isungarot ti aramida. Amok nga adda dagiti di mo maibagakan ni Senyora. Ngam maibagam kanyak, Albert Barok. Iso anawaya ka amang ibaga. Nana si Mang. Dumdum nga gak, Barok. Jack mapunas ti panagduwa-duwak ken ni Papa. Anya? Jack manam mo, Nana. Ikagkagumak mo talipatan ti napalabas. Ngam Jack maaramid. Panagriknakit kanayo na luklukwan ni Papa ti inak. Barok, kanayon mat nga ibagakkan ka. Adda pa nagbaliw ti tao. Kan maysa, nabayagan day di. Manulat ti tawin mo idi. Innam? Pito? Jak pa'y kat malagipan. Day tatayan ti rigat na, Nana si Mang. Pudno nga ubingak pa'y lang iti. Ngam na nakamak. Kat naimulay ti isip ko ti amin. Day ta siguro ti makagapo. No apay ajak makalipat. May sa timakunak, Barok. Ikagumaam. Tanumapunas ang tiguram iti amam. Masigurado. Maurnos matan ti amin. Nangruna kada kayo nga agama. Nakawag ka mat, Panyero. Rabin At dala kayat ko ayuman ka, may papanitimbang ta negosyo, Panyero. Anya ka ka di, Panyero. Adala mo ti Rabi. Ngem ti may papanpay lang iti negosyo, ti pampanunutam. Diyak lang amin kayat nga dama ko namin ti panakisosum kanyak. Una yan day ta, Panyero. Damagak man kan ka? Mano ka din ang negosyo ti imbangon ta. Adda ka din nangag mo kanyak? Awan matkit di, Panyero. Madlagayan. Awan nga rin ti rumbang nga pagdanaga ang Panyero. Katnoan nyaman day ta, ako nam ayuman mo kanyak. Intun bigat langan. Agina nakakit din, Panyero Amado. Nanang, amom ka di? Dakkel ti naurur ko manipod ka dagiti kalugaran ta. Nagtitinulong da para kan ka. Saan da lang amin ang makasahongkar dito ospital? Gaputawan kamot ngamin iti ward. Ngam amin da, nanang. May sa tibilin da kanyak. Ibagak kanukan ka nga agpaimbag ka. Labanam ti pagad tapno makaawid kan. Si uuray da kan ka, nanang. Amom, jay apo ni Nana Viring. Inarakop lakpay. Kunana aday jay nga arakop kat para kan ka. Makapaayat talaga ti apo ni Nana Viring. Saan ka di, nanang? Iso apa nga asim Labanam ti pagkad. Katagpapigsa ka. Iti kasta. Makaawit kan iti lugar tayo. Takailiw dakan dagiti karuba. Panagkunak iya. Saan ta mai-deliver itangag malam dagiti imet mo apasarabo. Ibagata na nalabit nga damabati at talo wano upat a lugar asaan ta madanon itangal daw. Okay lang ang papa. Anya ka kadi? Ibagbagak lang iya. Ang mga no agur-ura yan dagiti pangtedam iti sagot. Saan, papa? Saan damat nga amo asim mang puwetakon? Iso nga awan ti rumbang apagdanagam. Kasta ka di. Katuan mat. Ti pagdanagak, papa. Kasanon ti as-asikaswan nyo kini Tito Amado. Kabalan ni Amado dayjay iha.
Awan ti rumbang nga pagdanagam. Sigurado ang mas daaw, Dayjay. Amin, aging gano bigat asaan kayo nga agpakita. Sikakit di mat. Di mo pagdanagan dayjay kung naklangarutan. Kan maysa, inyawag kumatan kan kuana itay. Sana ya. Sa bagay, Basta ta importante ita. Maitedtan dagiti impaw itdakan ka. Tapno matungpal mon ti karim. Anya ay ati mapaspasamak kan ka, Amado. Api akas laborido ka? Nasapang amin nga imawag ni Fausto. Nagpakadangad na kanu asikaswan na itiduang aldaw. Oh, anya ko mati pari ko? Kasladyak nga rod makapagtignay no awan ni Fausto. At nang amin dagiti kayat ko ayuman kan kuana. Amado, awan ka di panagtalak mo iti bagim? Talaga ka di nga amin na banag kat masapol nga adda tinasingad agayam mo iti sibay mo? Karidad. Di mo ko matagidaksan ti imbagak. Ngamsipod pa'y idi. Kanayonan nga adda ni Fausto amang bakbak up kan ka. Di mo ka di ka baalan ti tumakder iti bukbukod mo? Unay matan ti kasta pa nagsasaom, Karidad. Kinunak matan. Saan ka kumaamasak-sakitan? Ngam ibagbagak laeng tipod no. Sigurado ka? Nagpakada ka iti balayo, Brad? Di ka di mamati kanyak, Dan? Kaya't ko lang tag sigurado, Brad. Ang mga nonyan tumanan ti mapasamak. Di kagdanag. Awan ti dakas sa mapasamak. Masikurahan na kaya balay. Isong ay mayak dito dagos mo. Namnamal ka saan ka makumikumita, ha? Awan mo tinapatag nga aramidag ita, Albert. Dan. Mabalin ka di ako yugan nak. Sa dino? Ijay rancho. Anya? Di mo't napalalo ti pungtot ni Papam, idi napantay jay? Dan, mas makapagpanunutak iti nasayat no adda ki rancho. Iso akayat ko ti mapanijay. Tapno makaaliwak sayak met. Madamag kumanlaang, senyora. Sakbay ang nagamam mo kayo kan ni senyor. Sigod ka din nga aggayam da ka ni Don Fausto. Sigudan, simang. Nagkaubingan da. Tasigod matan nga gamam mo ti pamilyada. Isumat lagayam anapalalo ti kinasingad da. Atiw da pa'y tay pudno nga agkabsat. Naku namon, simang. Kinapudno na. Ni Fausto ti makagapo, no apay anagamam mo kami kan ni Amado. Isumatla ti makagapo, no apay anagginusto kami. Ay, kastagayam, senyora. Jak am mo dayta. Takaipas ngay idi ni Senyorito Albert, idi nakastra kakada kayo. Katagyaman nak, tanakaan-anos ka. Nga oray yan, nauyungag. Saan met, senyora? Saan la amawatan dagiti kakadwak idi ti pagdaldalanan nyo? Isu nga impagarup daan na uyong kayo. Kat nagiikat dan. Aklo nagsenyora. Medyo marigatan akmutan iti trabahok ditoy. Tani, adamutan edad ko. Agala tayo iti kadwam. Basta di na kami pampanawan, simang. Sa dino nga na talaga ti ayan mo, kumpadre. Rumbang ko mga da ka ditoy. Tapno mayuman ko kan kadagiti binaliwak iti orihinal a plano ta. Anya kalakit din ay kumpadre. Imbagak matan. Your decision is good as mine. Isuasaan na nanaskan nga dapay dita, panyero. Agtalakakan ka. Oh, Kabalam da ita. Ket kas itinakunakon. Noon yaman ti binaliwam. Patsyak para iti pagimbagan ti negosyo tada ita. Isungawan tinas ka na pagdanagam. Aprobado kumpadre. makamu ka. Ayan mo ka di talaga. At nalasa si kaswag ko naklagarutan. Sana bali, tagsubliak mo't ladagos dita.
Sige, panyero. Urayag ti panagsublim. Ni Tito Amado day, Chay, Papa? Wen, iha. Damdamagan na no ayan ko. Rumbeng kumakano nga da kejay. Tapno mayuman na dagiti binaliwan na aplano mi. Talaga saan kayo pailaan nagbaliw kini Tito Amado? Idi pailaan? Kasta kayon, Papa? Amumet no apay san kadi. Nabayagan nga gayem ti pamilya mi. Nagkaubingan kami kani Amado. Nadagdagat kami pay ngem kadagiti kakabsat mi. Akas matla iti kinadagkat mi kini Albert. Idi jak pa'y napan ije abroad, Papa. Mamatiyak nga paman nga kita kayo kani Albert. Agsubli ti sigod aki na singad niyo, iha. Namnamaagmat day ka, Papa? Alang arudan, ituloy tan timangan tapno maitulod tan tinabat-bati a pasarabo ana ipawitken ka. Sigurado. Ano maamuan ni papamti ka data dito eh. Sa bali manen arere, Brad. Oh, Brad. Ada ka di parikot? Naunag ti panagsinay mo ah. May palubos lang madagiti dadakkel ko, Dan. Kay kahit ko pa'y tagnaglangan dito rancho. Anya? Naul-ulimak dito eh. Adayo iti nagulo a syudad. Adayo iti reribok. Kang runani ta amin. Adayo ken ni Papa. Albert? Nabanugak mo ta namang gurguray tamak. Gapoy ti bidot na iti napalabas. Ngam tunggal makitkitak ni Mama. May palagip kanyak tinapalalo panagladingit na idi. Kat kalat nga agungar ti guray ti barukong ko para itamak. Albert, kas ka na yung ibagakin ka. Ikagumaam apakawanan ti amam. Tapno mapunas mo't tinapalalo agura. Anak katanam iti barukong mo. Papa, pasensya ka na. Sikan tinagbalin a driver ko ang nag-deliver kadagiti pasarabo. Anya kalakit din aya, iha. Awan ti rumbeng ay kidawam iti pasensya. Maragsa ka na kanang kuyog kan ka. Napayagan nagsinata. Gapo iti kaadam iti abroad. Iso apakaragsak ti kaadam itan iti denak. Sika talaga, Papa. Aging gaita, saan ka pa yan nagbaliw? Iha, awan ti makagapo, tapno agbaliwak. Nanang, pangaasim. Agreeng ka kuman. Kailiw ka una yun. Jakun amuno niya ti aramidak. Iso anumang mangagnak. Pangaasim. Agreeng kan. Tapno makapagdanata pa iti napapaot. Kaya't ko nga... Ha? Diyos ko, anya ti mapaspasamak iti inak. Makalasat nga ta iti paggad ti ina ni Laika. Gagayem, di uliwayan adenggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Nobela ni Ferdinand Feria. Itimat direksyon ken musika. June Ribotazo. Computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.